audiencia ko oikuaase, siempre oikuaase mávapa la maitépa la oĩva ñanendive, péicha ko ñamombe'u chupe. Anivéna che la pene tie'ỹ riko voieténa. Y Jomán tapichakuéra che. Ha kuehe ára niko oĩ ñanendie Santiago Martínez ahí, pero upéva ndaha'éi la péicha péichante. Ndaha'éi la ombusúva. Eporãntena. Ha jaguerekopángo la animalkuéra árupi Oĩmbaite ko Santiago ha ko'ag̃aitéramo Santiago ho'ysãitemi la ñande ára pytu ajépa ome'ẽtei la jakay ha ja'u hag̃ua la ka'aymína ñahendu la ñande purahéi. Ome'ẽtei. Ñane rembiapo ha'e kai'uhápe purahéi. Ome'ẽteíngo che la jakai'u ha ña hendu ñande purahéi rory porã péichango ha'éiko la ñañe'ẽtante hína ñahendútango hína ag̃aitéko ñahendúta hína. Ag̃aitéko ñahendúta ag̃aite pero iporãko Santiago ñamomaitei enterovete tapichakuéra ñanerendúva en diferentes puntos porque estamos transmitiendo en vivo a través de YouTube. Ñane ñande rechakuaa hína a través de internet. Tapichakuéra orekopa vale la teléfono número 0985 95 95 88 upévape ñanekuasarántema hese ha ja Upeichaite angirũ Santiago. Jaguereko ñande línea habilitada ha'éna entonces 0985 95 95 88. Upévare py'ỹinte ikatu ñane renói okomparti ñanendive ko aravo javéramo ajépa. Ha'etéma si ha estación servicio háivingo oiméva tapichakuéra ja ojapysakáma ha avei ñande mercado, mercado ko'ápe ñande mercado-pe oiméva ja kuñakaraikuéra kuñaguápa ja opu'ãma si ja ojetopáma tetia'épe ja tembiapópema oĩ hikuái si. Katuetei ningo oĩne opu'ãma ñane heta ko Santiago opu'ã péicha okaháre Voi ko lo mitã oñeguangekói Santiago. Nde ndéko lo ne nepu'ãvoséi voía ko Santiago, o sea. Ko che socio ko péicha a veces pues ha'e de vez en cuando nde oĩ nendive porque ha'e ko ndaha'éi la péicha péicha avei. Aipórõ ko Santiago, ñane irũnguéra ko ja ñande recha ñane rendúma hína a través de las redes sociales. Añaitãko oha'i ñandéve hikuái al 85 95 95 88 pépa katu jahai upe. Ovechaite che irũ, ha iporãite tapichakuéra ohai ñandéve avei ha ñanemomaiteimi avei, ñande ñamomaitei chupekuéra avei ko pyhareve porãitépe che irũ. Péichango javy'a ko bonanza-ie che irũ. Heta tapichakuéra chokokuekuéra avei pe ikokuepýre péicha ovy'a avei ko bonanza og̃uahẽva. Péva peteĩ bonanza ñandéve oky porã ñandéve ha opu'ãta la kokue. Ha oguata la ñanandýva, ha upévango oĩta trabajo si. Upéicha Santiago, iporã ko Santiago. Ha jajeporeka purahéi reve ñamoñepyrũ hag̃ua tembiapo ajépa kyre'ỹ pavépe. Mira ko ñane irũnguéra ñanerendu, imagina katu ág̃a ojereporta ñanendive ajépa ñanerenduháina. Kuehe ára ndeko kuehe aike omoñepyrũre tembiapo jahecha renóima hína ñane audiencia tía ko hi'ãite upéicha avei. O ndeyvýte la Santiago oñe'ẽ oĩna ñane irũnguéra mba'épa he'iténa. Bueno, Santiago. Ya ombosako'ivéne la purahéi ñane irũnguérape. Kañymba cheguína pero ag̃aite jatopápata. Añeteántengo jatopáta che. Ag̃aite jajapuráta chupe. Sí, la. Katu porã Santiago. Ko aiko nderehe Santiago. Ñahendumína ko purahéi, ko aiko nderehe. Háke pe asy. Ku pyhare roñenoreíva, akemi'ỹre che ko'ẽmba, che trigueña ndorohechái noñandu porã la manotaha. Kay'uhápe purahéi ipu Ajumi'ỹramo rohecha, pene ñe'ẽ ha pende puka jepirũguáicha hendu hag̃ua. Hi'ãnte chéve naranjápe, ndéve jeýma rogueraha. Ni maymáva oja nde ypýpe che pore'ỹme nde raha. Hi'ãnte chéve ni choruguápe, Tupãsymícha roguereko rohayhuha. Ha'eháicha nde che rayhúrõ entéro oikóva mante toiko. Ha sapy'ánte añetehápe la che rayhúrõ jey ojoykete pa'i rendápe altar guasúpe che Tupãsy. Che trigueñita iporã ne fama la asẽha rupi ahendu. Péina ko'ág̃a nde popeháma opytaitéta che mborayhu. Aha'arõta ko ho'ekue ko'ẽrõitéma ikatu nde. Che kane'õ si jahekáma reikunu'ũ. Tuichaiteha reko mborayhu ko'ag̃aite peve aha'arõ. La esperanza reko'ẽse alguna vez tahecha jey. Ha che ndive oimérõ ipochy pe isy rechávo ikatu ñe'õ. Ha oikuaárõ tesa'u upekuévo tahechami. Ha che rayhúramo gueteri pe ijyva ári tapytu'u. Ndoikuaavéiva hapykuere mamo oikoháre aporandu. Ha ymaguare ñe'ẽ aiporu mba'e yvýre puku oime. Ndakemivéi che ko'ẽ ko'ẽ che moantójo ajepy'apy. Jepe ipukúma la ipore'ỹ aha'arõta ku oho va'ekue. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Ndaipotavéima ku ymaguaréicha mba'eve ndereresesereja. Péicharõ g̃uarã che aoavisáma che ñaime jey Mango ñondive. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. A pesar de Santiago ya como 47, 27 minutos de la hora 4 de la mañana, ya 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 Santiago. Ape jaguereko persona en línea, ma pena. Mba'e la por desear Carlos Cáceres ñande desde Asunción será. Mba'éiko he'i don Carlos Cáceres hína. Ape Hospital Tropical pe aime che hermano ndi será ha ahendu ane programación igusto hína será. Iporãite peve don Carlos ombovy'aitéko ahendu la programa hína. Sí, ahendu ha igustoiterei che ha pesegi adelante siempre che ha suerte y éxito. Ha ikatútava ñambopumi che ndajekehéi de mi suerte ha che suerte mi voínte ko che. Aníke ndaha'emo'ãipa ñahendúta. Bueno, gracias amigo será. Aguyje nde don Carlos. Péicha Santiago Hospital Tropical gui ñanerendu hína ha ohenduse purahéi. Ha'etéma he'i. Ndajekehéi de mi suerte he'i jepa. Ndajekehéi mi suerte he'i ha che suerte mi voínte ko che he'i jey upéva. Aníke Santiago jajeprekáta che mientras que Ha'éma péva nde ñemongeta ñanegua nina. Ha ñanerendu Santiago por internet ñanegua Tropical Hospital Tropical algo así. Taguasu Asunción guive. Creo que no, pues, pero ñanerendu Santiago. Ha'etéma oĩ Taguasu Asunción guive upe tapichakuéra ojetopa jepysakápe avei ha iporãngo avei ñamombiteimi che pehẽngue Taguasu Paraguaýpe avei otopa ha'e he'i oĩ jepysakápe he'i pero ha'e nañanerenóinte he'i pero ojetopa avei ñanderehe jepysakápe hína Aurelia Martínez maiteimi chupe g̃uarã avei ha nde Ruetéva ojetopa che pehẽnguekuéra Taguasu Paraguaýre che. Ha'ekuérango upérupi la hekoha, che katu ko'árupinte che, péichante oĩngo upéva. Upeichaite Santiago. Ha ipóra ko Santiago, ha'éta ko la tenduhára oĩna kóva ko hora guitépe ko teñerũngue jaopu'ã mayna ha ñande. Maiteimi chupe avei, ha heta ko tapichakuéra ojetopa ñande japysakápe, oiméne ñane irũ Choperu, tekoha pynandípe che oĩ. Será ko Santiago ñane angirũ Choperu ñane rendu nde porque he'íko chéve ñane renoitaha hague ha nohenóiko. Ha quiere decir que quiere decir que nohendúi hína Santiago. Quiere decir que nohendúi ha. Upéva es la es la. Ñamombáyna ko ñemesa. Ya páyma No, no, nañapenamo'ãi hese katu. Tokénte. Okeséma ajépa. No, páyma. Opáyma piko. Anína niko nde Santiago. Oĩngo epu'ã. Upéva che Santiago la ndaipotái la eju la cada día porque nde ajél. No. Pero opu'ãmba lo mitã opu'ã'ỹva Santiago. Apéta ko ndaje Santiago. Ñapu'ãmango, ñapu'ãmango ya nde tia'émango hora pe sino ya ñande tekisíromango pe okárupi ha mymbakuéra sino ya opu'ãmbáma. Opu'ãtama hína Santiago, adiko opu'ã, digo, neti, niko japu'ãitereíma Santiago. Opu'ãta hamói ko. Sí, opu'ãta hamói. Hasẽ ko ajapuraite la apu'ã hag̃ua. Ne atiko la ko'ẽmbaite hína ko'ag̃aite ko opu'ãmbáta. Aiporãko Santiago, pero ñane irũnga ko ñane rendu pe cocina gui, pe hogaguýgui, pe ikoty rupi jeikepaite reve. Ha upérupinte che mamá oiko la peike la koty ajeno pe hína tapichakuéra po mba'éiko ñane mediáta la upépe ko la irradio oĩ. Upéicha Santiago. Ha ha upérupi. Irreceptor de radio ajépa. Ha'etéma oĩ che. A veces ndeko tapichakuéra javy'aite oñondivekuéra, a veces ñaime jeýma haguére ko pyhareve iporãite pe. Pyhareve ningo che ja Upéicha Santiago. hesakãma ñane Ja tavaguasu Kuruguaty ári che. Upéicha upeichaite. Ha iporã ko Santiago ja ja ag̃aite jajeporekata purahéi reve. Ñane irũnguéra ohenóima hína. al 85 95 95 88 pa ñane línea habilitado. Upeichaite che omoite Ciudad Nueva-pe, don Erico. Ñahendu ahí. Ha'e ohendu he'i, ha'e voi oĩ opa umívango karai yma guaréma che ha na'iko'ẽvéma ijupápe che. Las cuatro g̃uarã ha'ekuéra ja. Atentamente-ma. Atentamente-ma ja oikundaháma pe hóga jere ja omopotĩma ko'ẽmba g̃uarã che ja limpieza total-ma che. Upéicha, ha iporã ndio. Ha he'i mba'éiko la mbusu ojekuaa la cámara-pe he'i. Ha mbusúko ndojekuaaséi. No sé ko. Péicha nde che he'i. Péicha nde aháta chupe hína, ág̃ante ikatu jekuaa. Ág̃ante aja ndio. Ág̃ante. Nde, nde, teja nde jeperfiláigo. No, Péicha nde aju. Péicha nde che hína. Eh, teja handiao noñembohague'i he'i. Ah. Péicha, péicha nde jaháta chupe hína che, ha javy'aite oñondivekuéra. Chéko avy'a avei péicha tapichakuéra ohenóiva, ha oiméne ñane irũ Luis Alfonso, añeteantémango ha'e opu'ãta he'i che. Mene nerendu guairĩ mbyte barrio industrial ñane angirũ Luis Alfonso ñane maitei chupe g̃uarã avei. Maitei chupe Ha g̃uarã. péro Santiago ñambykérõ ñangatu ani ñamokane'õ ñane irũ ñangatúpe ha mba'éiko la nañahendumo'ãiko la purahéi he'i día indaga. Eh, angete ñande jaje'o jeýtama che Upéicha ñahendu Santiago. purahéi guiso. Ha ñambyky ñangatu ñarekóma las 4:33 minutos ndajekehéi de mi suerte. Ndajekehéi de mi suerte a vivir tranquilamente. Hetama hasta el presente che rekove ovy'a. Amigo heta topa mamo umi aikoháre. Kuña iporãva jyváre avei ko ajetopa. Ndachegustái trampería avape che delicado. Che ha'e gente honrado hetava che kuaaha. Vy'ánte ko che gusta, che ndaha'éi sospechoso. Ni upe gente envidioso aipotánte peikuaa. Che symícha rohory kuñataĩ ajurúrõ. Sapy'ánte che rayhúrõ rasa guerovy'a. A veces ku iñaña, pero umíva sonrisa. Sin múndope jaikovéva ko ñaime opaichagua. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Péicha hi'ã jaikopa mundopýpe jaikovéva. Oimérõ kuña ñasẽva hi'ã jajokorrehi. Tape porã jasegi ndajajoayhúpa entero. Jaiko con amor sincero péichapana javivi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Arongasete oĩre heta isuertemi'ỹva, yva ndaikatúiva jepe oheka otopa hese. Che amomba'e aisa hesare che ndajekeháiva Rasavy'áva si che suertemíva voínteko che. Jepe che vai che mboriahumi areko aipotáva, otro deseáva ha ndohupytýi araka'eve. Yvotyichaite kuña iporãva aropasea, péicha jehecháva si che suertemíva voínteko che. Ndavy'aimírõ ojuhuva'erãnte la chembovy'áva, ijehayhupýva ndaipóri che resẽicha mamove. Jepémo oje'e mba'e reiko péva la ichukoiteíva, Ava'apo rembíre si che suertemíva voínteko che. Kay'uhápe purahéi. Aipota peime maymáva kuimba'e ha kuñakuéra, pejamíko che ypýpe pehendu sapy'aite. Ñandemínte jaikuaáta he'iháicha iñe'ẽséva, mes de octubre opakuévo py'ami ahasava'ekue. 31 de octubre upe sábado ka'arúpe, che soguégui nahi'ãi asẽmi oĩ aguata, michĩti ko ndarekói ahag̃ua amoña la kúpe, amondýi ovy'a'ỹ guarimi mba'apika. Ha upéramo añeno Kachelona sorokuépe, ahecha reko che porte añemyrõma che jehe, ni gua'u naha'arõi ou hag̃ua chéve che képe, Kirito rembijokuái che rerahávo hendive. Ni mamópa che aimo'ãta mboriahu apĩvehápe, pagapýgui angelmi che renói ou hag̃ua, ha ami hag̃ua avei Todos los Santos rayhupápe, ojapo avy'ami oipotágui ahecha. Enseguida voi che apu'ã jeprepara, ha che sakytykyty la tarjeta male, oropélpe ojekrivi omimbi ko che resápe, omokyrỹi ko che py'ápe, Kirito firma hese. Amondéma che kasõ, che chaleco ha che levita, che galera michakãre, San Gabriel-pe mamoirũ, rog̃uahẽvo okẽ guasúpe, che rog̃uaitĩma Santa Rita, ogua'ĩ che pojopy, San Ramón ha San Perú. San Benito ha San Félix mokõivévante ikantína, oguereko pirivevýi ha umi Luque peguare, despachante nderorýva, mostrador-pe Santa Lina, Santa Rosa ha Santa Clara oipytyvõma ichupe. Omomúko santokuéra hyapupámo korapýpe, lekajámo huguaitépe oma'ẽ ha opukavy. San David ha San Ignacio opurahéi arpa jovýpe, Santa Marta, San Pascual, Panambícha jeroky. Og̃uahẽma San Alejo, Mbaraka ijyvavýpe, San Patricio, Gualambau, San Vicente imimby, San Jerónimo y Ravel ha oikéramo jekytýpe omokõmimi vairóva ome'ẽ py'arory. Ofarrea con los santos kuéra. San Mateo, San Serapio, oñemboja la vy'ahápe, Hapykuéri, San Toribio, San Gavino ha San Román, amo cantina-gui ou, Irari porte tujápe, opichoro py'ynunga, hetia'e Señor San Juan. Osavaypóma amo hikuái, jahendúma ipochyséva, ñemoĩma policiárõ, San Luis ha San Miguel, San Felipe ha San Jorge, Tahachi irundyvéva, cincoha de comisario, opyta San Rafael. Oh, San Rafael la comisario. Ogarroteado oiko ha'e. San Miguel ko upéichante ahí. Pyhare pyte porã oñemboja la fiesta hápe San Eusebio, San Guillermo, medio Chuko mokõive Oityvyro iponchokuéra umi músico rendápe Ojeruréma Pericón hapykuéri Santa Fe. Upe jave oñemboja ore Santa Elena Peteĩ bandeja ipópe obrinda guavirami Galletita, chocolate, che rye henyhẽmbáma Ha ka'úgui osaingóma che rembe ha che ropepi. Hetaite ningo upérõ avy'a amo yvápe Ha nimbo ra'e che képe ahecha ko'ã mba'e Tembiapay ajejuhu che ñamokyrã raitýpe Péro pepóramo apyta hetaite avy'a rire. Péicha ñahendúramo mbohapy purahéi veneo, mbohapy purahéi ñembojoguaka ja ñane rembiapo hína kai'uhápe purahéi. Ha upéicha si, ñahendu mbohapy purahéi, ya ohasóma hína las 4 ha 43 minutos ma si, py'atembe oikulaha ñande aravo, péicha nde ñemi día-kuéra ñahendúma la purahéi rory porã si. Ha iporãitemi ko péva si, javy'a ñande tia'e, ja ja vy'a oñondivekuéra, tog̃uáicha ja. Péicha nde avei iporã ñamomaitei tapichakuérape, péicha nde ñaime oñondivekuéra pyhareve porãite sino. Iporãiténgo ko ñane tiempo reko ou ñandéve ko ama, ama porã guive, ko'ág̃a tiempo porãma sino, ha pévango ñanembovy'aite sino. Tapichakuéra sokokuekuéra oiméne avei ojetopa vy'apópe ohechápe ikóga hoy'ũ sino. Pévango ñanembovy'aitemi sino. Ha upéi kame omba'e upéva che ndoguerahái Ha ja'e ojupekuéra gracias a Dios, upéva ha'e la gracias a Dios upe oky porã ñandéve ñande kogakuéra ha avei pe ñañepyrũma jaka'api che. Ko ja ñañepyrũma ñamba'apo ñande kokuépe okaháre. Ha ko táva Kuruguaty ypýre avei che iporãitemi, ivaiete péva. Pévango peteĩ bonanza ñandéve g̃uarã. Upéicha ndive, ha ñande katu ko'ag̃aite ohasa ñande la ñande basurero japaga rei chupe ha ndive ha jajapótama chupe al aire aja ndive. Irresponsable. Achifla, achifla chupe ha ohasa oho. Ha ñande adelantado opa japaga chupe. Ha péicha ko'ág̃a a veces ndive la. Mba'éiko, mba'éiko péicha sino la A veces ko péicha ha'ekuéra ko ha'ete ku oñemomombyry ñandehegui. No, ndaha'éi ko ndive ha'ekuérango ha'ekuéra. A veces ko péicha ndive. Ha ipórako ndive. Péva niko la rohejaimi ne año ha chifla vaipa chupe ha. Ahecháko che oipara oho ha nopenái nderehe eso. Bueno, ha jahecháta jejevy jey chupe la ñande plata péicha. Ha jajevýne chupe la ñande plata ha jagueha ñande mba'e la basura che. Eh? Jagueha moto ái mba'e la basura. Ha que 50.000 no ndive la acá que ñemombo la basura. Ha hetáma ko ñande jacarga combustible peteĩ 20.000 oje'íma ñambohováta. Amondo ahí. Ha ñane kue he'i frente pe ndaha'éi oúta oike hyepýpe Upéicha ndio. Oñembotavy. Ha upéva ko ñande upéva ko ña hasta cuándo ñapa. Ha iporã ñane rendu ñane irũnguéra diferentes puntos jepe ñane maitimína la gente ijopopyhy como siempre ñane irũngue ñane rendu hína. Don Silva kai'úva hína ha ñane maitei chupe g̃uarã avei. Ha péicha avei Mareco, como siempre ñane rendu avei ápe che Sarai barrio Cerro Corá che g̃uarã che renói jepi avei. Ha péicha avei ñane angirũ Hermes Noguera avei ohendu jepi avei. Heta ko la ñane rendúva Santiago, heta la tenduhára oĩna. Oimína péicha avei angirũ profesor Rivero avei, ñane maitĩmi chupe g̃uarã avei. Profesor Rivero, ag̃eténte ñamosaraméta che Ag̃eténtema. Py'apýti. Ya. Sí. Akay'úma che hína la ka'a sangirũi che. Nde kai'u che Santiago. Akay'u che hína ko'ág̃a che ha'éngo ogueru ñandégui Upéicha. jakai'u hag̃ua che. Upeichaite Santiago. Ha heta ko la ñane rendúva la kua ko aravo jave ramo ko tapichakuéra ja oñepu'ã pu'ãma hína ja un poco ja ko'ẽtĩma hína Santiago, ko'ẽtĩma hína ja pu'ã pu'ã ñane Hesakã. Ja ñande asáma la ñande basurero. Mba'e la jepetavéva. Ha péicha ko Santiago. Iporã ko Santiago ñambyke mo'ã ñangatu ñahenduve purahéi mba'e Santiago. Ñahendu purahéi che. Ñane irũnguéra ko nañarenói nohenói hikuái. Na nañarenói hikuái hína pero añeteánte ko opay opayamóvo hikuái hína. Opay opay opreparami ka'aña. Ajesakytykytýta ha ajapysaka'imi asegún la música ahenóita he'i hikuái. Ñambyky ñangatu jaguerekóma 48 minuto las 4 pyhare ai purahéi porã yvytupapã opỹi jey. Amasía añandu che tavýta nderehe. Ahecharõ umi ne ma'ẽ ha ne rembe rosa poty. Che ko péicharõ yvoty ajase nde reimehápe. Ha'e ndéve torypápe rohayhu che Tupãsy. Che ne'ĩrava topa yvoty nde che hayhúva. Nde resa ojajaipáva ha'ete mburukuja. Mba'eichaite nepa vy'a che rayhúrõ sapy'ánte. Tove chénte la ne amante todo el tiempo che kamba. Nderehénte yvoty Tupãsy ajerure. Che rayhúnte aipotaitéva tovy'a che rekove. Ejamína cherehe ta'emi ndéve che áma. Rohayhúgui añandupáma che tavýta nderehe. Che ne'ĩrava topa yvoty nde che ahayhúva, nde resa ojajaipáva ha'ete mburukuja. Mba'eichaite nepa vy'a che rayhúrõ sapy'ánte, tove chénte la ne amante todo el tiempo che kamba. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Oĩmbapotáma Tupãsy rekéva epu'ã hesa nde rayhuhami. Péina mog̃uahẽ ñande resapéva yvága apýpe ko'ẽ morotĩ. Guyrami maymáva opuraheipáma ha ipoty jera rosapytaite. Ka'aguy mbytépe ku guyra campana péina orrepika ko'ẽtĩ jave. Kavilla ojeivýma kuarahy reike ha estrella ova mombyry. puraheimíme romongerasy Nde ryke aurora che mohenondéva Péina omoguepa Tupã rataindy Epay che kamba rohechasetéva torohetũmi ha taha jey. Norte piguymi che py'a joráva péina che moirũ nde pejusete Péina epu'ã che korasõ jára che mokunu'ũ ahaite mboyve Nde korasõmírõ che rembiayhupára ani aĩchaite che ánga mbo'i Chénte ko yvy ári ne rembiguairãva ñesũhápe ajúva romomaitei Kalandia para ku ñe'ẽ asýva Derramara ári péina uperere Che moirũ avei ku ñe'ẽ joyvýva Músico estero guyra uchore Jazmín Paraguay hyakuã mombyrýva Yvytu jurúpe péina mog̃uahẽ Ha tomorotĩ ha ko yvágapýva nde róga okára omyenyhẽte. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Buen día. Ndéve rohenóita Tupãsy memby. Orejumi hag̃ua. Tove che ñe'ãme taipoty jey. Rehejava'ekue mborayhu rakã. Rehendúpa hína Tupãsy memby. Remosãva'ekue ko che rekove. Rejumi jeýna che yvága poty. Chembojeroviávo amano mboyve. Ndaikuaáigui che mamópa reikóva, Tupã Ñandejárape aikóva ha'e, Hína yvága Járape che ahayhúva, Eguerúna chéve apaite mboyve, Ko che ñe'ãmi opytu'upáne, Ndéve rohechávo Tupãsy memby. Rejurõ che piári jaha oñondive, Yvága oguýre javeve kangy. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, fecha ya recomienda las 4:55 minutos. Ha ñane Santiago ohendu iporã. Ñandu pe purahéi, ñandu paramuĩna pe purahéi Tupãsýicha nde porã. Che momandu'aite ku ñane angirũ Don Toribio Mareco. Ha'etémo A veces avei ñahendu mokõihápe ko'ẽtĩ jave ha upéi ku ñahendu jey peteĩ purahéi Tupãsýicha, Tupãsy memby he'i jey. Tupãsy memby he'i che. Sí. Algo purahéi porãitemi che. Iporãina los titanes ajépa purahéi ndéve. Alfredo Santiago péicha ñane ko ja opu'ãma ja ag̃aitéma ñane renóita al 85 95 95 88. Aguereko Santiago un jete'imimi avei ñahendumína. Ajuko ka'avataĩvo con el oviópe ojupi che ké peteĩ kachíke oguapýva ha diario ipópe ha ojea olee, ou olee, olee. Ha ka'a guasu ohupyty ha'e chupe mba'épa kachíke la nde diáriope la iñimportantemíva la oĩva ha'e chupe. Mba'eve guasu ndaipóri che peteĩ burro oñevendese 4000 che. Burro oñevendese 4000. Umi chupe. Ombohasa che ley diario ojea, ojea, risa chupe, upéi ndatopáingo che moõ piko oĩ la. Ha he'i che oiméne ojejoguáma he'i vatoitei voi he'i. Bueno, Santiago, mávapa ombohováita, mávapa ombohováita upéva Santiago. Mávapa ombohováita ñande pe angirũ Santiago. Ha'etéma oĩ sino ha. Eh, abogea, abogea notopái miéne, eh, ñahendumi jey. Importante mierda oĩva ha'e chupe. Mba'eve guasu ndaipóri che peteĩ burro oñevendese 4000 che. Uy jahechamíva chupe. Ombohasa che ley diario ojea, ojea, risa chupe, upéi ndatopáingo che moõ piko oĩ la. Ha he'i che oiméne ojejoguáma he'i vatoitei voi he'i. Ani nati Santiago. A ver, Santiago, ahorita ya mbopukaimi hag̃ua ñañe. Ani nati, omombe'u ha'e. Anive nati. Bueno, epuka tu eso. A veces Santiago no. Mávapa ombohováita un caso mi, péicha puka ami ñande Santiago ko viernes jave ramo, eh. Jahesáta tapichakuéra mávapa péva ombohovái. Eh. Ohatoitei voi he'i. Ohatoitei voi. Ojea, ojea natopái he'i. Oñevende jepe. Oñevende jepe miri Santiago. Péicha ko Santiago ajépa. Aiporã ko una vez ñane ahí ñambopukamimi okay'uhágui ha ohapy chupe ka'aguy pykue. A ver Santiago ohapymi ka'aguy che oikomi ko upéva. Bueno Santiago. Péicha ko ñane irũngue ni javy'a hína ko día viernes. Mba'ére javy'a Santiago porque ñambotýma la semana. Ah, ya. Ñambotýma, ya, ya cerramos la semana. Ñane irũngue divina. Ñaguahẽ jeýma ko fin de semana pe. Sí, ñaguahẽ jeýma. Ay, pero cuando jaikuaaha hína ko jepa oiko pe sentido único hína ha ko'ẽrõ guive upéva ja oñemoañetétama ko'ẽrõ guive ñañepyrũtama hína ñane irũngue omba'apo hese hína jepa oñemoañetétama hína ja oñensayátama lo mitã la pe sentido único pe oúva hína ohova'íva oñembodeviátama hína péicha hína ko'ẽrõ. Upéicha Ko'ẽrõ guive, sí. Ha iporãiténgo péicha. Iporã Santiago. Ha che ko aipota Santiago ombohovái ñane ñane irũnguévape pukarãmi. Ha Ñambohovaimína, japukami oñendivepa. Pe mbohováipe ñande tapichakuéra mba'épa ko burro oñevende hína. Pévango ñane irũ Luciano Lecano pe g̃uarã he'i pévango. Aníkete. No, péva Santiago oñevende la burro oñevende jepe he'i eru jahechami he'íngo ohecha la diario oho he'íngo nehendúipe. Ha oñevende jepe ko. Ha oñevende jepe ha rohechase g̃uarã oñevende jepéma chugui. Bueno. Aiporã hína Santiago péicha jambokatu. Osẽme ñande radio la al aire hína, mba'e hína ñane irũnguéra la nohendúi. Mba'éiko péicha la no opaga tapichakuéra hína, añeteántema ñane tapichakuéra ha pévango la ajeroviave che Luis Alfonso mante ombohovái ág̃a Ha'e mante oĩngo la. Otro, otro mante oĩ, sa'i oikuaa hína, pero pévango Santiago siempre ko oñeñanduka. Og̃uahẽ otro mensaje ñanduhína he'ikuaa ñahendumi. Buen día, buen día, buen día grupo, Okay. los amigos kue, mba'e pene ko'ẽrã, chamigo ñambohováina péva la ichiste chamigo, ha'ete ku ñande bola jopyséva hína la ita'ýra anatómico omonde va'ekue. Ah, que péva Santiago, peteĩ ñe'ẽ. Mba'éicha oje'e chupe Santiago. Ha que péva che. Ha péva hína, mba'e Santiago. Ah, péichagui hína tapichakuéra che. Ha péicha hína jepa. Ndaipói oiko la iñe'ẽkuaa'ỹ che. Eh. Ñe'ẽkuaa tapichakuéra. Pe kuñe'ẽ mombo. Sí. Ñe'ẽ mombo ha'etéma oĩ che. Vamos a ver otro ñahendumi mba'épa he'ikuaa. Buen día, buen día, mani, estamos ya muy bien, y ti te tomado y la tu pollo que Ah, que otro ahí, tío. A péicha ni, tío. A péicha. Opu'ãma? Opáyma, sí. Opu'ãma, sí. Opu'ãmbáma voi, tapichakuéra mba'e ja ko'ẽmbáma, sí, ja ko'ẽsakãmbaitéma. Vamos a ver otro audio, tío, ñahenduína otro audio mba'épa he'i. Buen día, buen día, grupo. A ver. Tambohovái ñandéve che la péape chiste ahí. Peteĩ tipo ñandéve oiko la ichíka ha upéi ndohovéi, ndohovéi oiko upéi oho ha ndahory guasúi voi chupe la ichíka. Ha upéi amalisia he'i. Mba'éko la amalisia he'i chupe la ichíka, amalisia he'i. Upéi mba'éko la amalisia he'i chupe, ja ipochyvéma oĩ upépe la ichíka. Amalisia he'i jey. Upéi ohovapete jova chupe la ichíka. Águi namalisiami jeýna he'i chupe. Péva oiko la amalisiákue hína he'i chupe. Anivéna tio. Bueno, ho'u to'ajepete Amalisia he'i ajépa. Ha upéi ko ja nomalisiavéima. Pero ko andia oñeñanduve iporã la enriquecer la ñande programa hoy. Péicha ko igusto ñakomparti ñandivekuéra. Ah, péicha ko la igusto. Amalisia hína he'i chupe. Amalisia. Upéi ko ja nomalisiavéima. Buenos días, péicha ko hína. Apog̃uahẽve audio ndajarekói hína, tío. Ndajarekóiti la audio, ñaharõ la ñane audio, Al 85 95 95 88 ñaenviar la ñande audio. Ha'etéma ahí. Bueno, saludando a la gente de Coronel Oviedo, como siempre, como siempre, ñande ñane rendu. Así también a la gente de San José de los Arroyos. Bueno, vi ñane rendu, ñane ñane maitei choka upérupi handiao. Ha'etéma che ha heta tapichakuérango ko okaháre ko ñande táva Kuruguatýre Takuaraty oĩ ñepopyhy, Ñuãpu'a, Ñuãpu'a. Umígui ñane rendúi va'ekue ñane irũnguéra ko'ág̃a no ndojereportavéina pero ñane maitei choka upérupi. Ovechaite che irũ ha ko ñande táva Kuruguaty repy katu amoite tekoha Ciudad Nueva umi tapichakuéra Ojetopa ñande japysakápe noenviáinte hikuái la Imensaje ñawendi'a. Imensajekuéra oñeenviána tapichakuéra ja ikatu hag̃uáicha ja'e. A un chistemi ahí. A un chistemi ahí. Jareko ñamombe'úntema, ñamombe'úntema ani ahí ñaha'arõ tío. Al 85 95 95 88 pe. Ha ndéko handi'a ndeguerekói. Ha chéko Nderekói. Ndarekoimi che. Ajá, nderekói hague ñahendu Otro día ajepreparátama. Ejepreparamína otro día. El lunes ajepreparátama. Ejeprepara. Ejepreparátama. Ejepreparátama che hende handi'a vai. Ñaha'ãta hendivekuéra la ositiakuaave asy. Pero ndéko che amombe'úma la chiteakuaa, porque ñane irũnga pya'e oĩ handi'a. Ha pya'e ángo, pero chéngo ndachiteakuaái. Ndachiteakuaái niko. Nahániri ai. Oĩnteko, péango oĩnte la ojepokuaa, péango peteĩ, ja'e chupe peteĩ artista ko péa. Upéicha, sí, Santiago, upeichaite. Ha iporãma Santiago, ñembykéna ñangatu ñahenduve purahéi jaguerekóma 5, 3 minutos, purahéi porã ñahendu jeýma. Ahátante aheka chejupe algún consuelo. Ndaiporivéima remedio Kay'uhápe porque purahéi nde chemyengovia. ipu porã. Ndaipotáinte rehasa ko'ã mba'e che añandúva. Che korasõme hasýva ndaikatúiva remedia. Ko'ág̃a repytu'u chehegui eternamente. Rohejáma para siempre revy'a porã hag̃ua. Tove chénte taraha chendive ko'ã tormento. Asufrívo todo el tiempo ko yvy ári aiko aja. Kay'uhápe purahéi. Ndachepochéi nendive jepevérõ ne ingrata, upévarente aháta oĩ mboyve mba'eve. Tovy'a nde reheve chehegui isuertevéva, upe otro omereséva ne mborayhu porãite. Peichaguánte ra'e oñondive korapýpe, ajevérõ tesaýpe che año jey apyta. Upévare tahecha che purahéi ko ne ypýpe, che py'a remiguasýpe ko'ág̃a che roheja. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Mami jokuaipy og̃uahẽ peteĩ ára. La carretita de mi ama che rendápe omog̃uahẽ. Remitente oĩ hese con tinta de oro escrita Tu dulce nombre Perlita che quebranto ra'e. Upe nde cartakuemi chéve g̃uarã la esperanza. Aquella paloma blanca ha'e la che kurupi. Noticiami ndehegui omog̃uahẽ che rendápe. Ha enseguida kuatiáre la historia che ascribí. Erépa ko avei chéve pende kuatiápe Ereha ne akãngeta pende nga'u hína ha'e. Ha upéi reke rire che rechápa ko nde képe Ahárõ torypaite pe javy'a oñondive. Péina ág̃a che aite ko paloma ajokuáita. Contestación de tu carta ha'e toraha jey. Oikekuévo kuarahy tog̃uahẽ ne rendaitépe. Taneretũmi che vece aime aja mombyry. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Hasypete piko la rejúta jahetaite roha'arõ. Sapy'amínte va'ekue reho ha ipahápe nde rejuvéi. Oime mba'e nde ndaikatuvéi osino'ỹrõ oiméma ótro. Ndéke reikóma ág̃a dichoso nembyesaraivarã chehegui. Ipahaitépe ajapuráma ja ahaséma che roheka. Ndaikatuvéima aaguanta che jopetégui ne pore'ỹ. Consuelo mírõ nde rehe'ỹ ni un momento che ndarekóiva. Rehoha ára guive aikóva techaga'u mante che jopy. Hasypete piko la rejúta, ndavy'avéima ko'ápe che. Mba'e mba'éiko oike ne akãme, resẽ hag̃ua áicha rehoite. Heta yvytúrema jevaléva, ha'euka ndéve reju hag̃ua. Ha ndépa siempre upe ne ñañágui reipotamínte ajeperde. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Bueno, ya volcón a las 5:12 minutos, peseña Hendú, ya joña rembiapo, ya vai porã, ñande purahéikuéra. Ah, ñande recha a través de YouTube, bueno, ñande maite, no te lo saludo a la gente de YouTube. Ñande recha, como siempre. Ok, ñande ndive cada mañana. Bueno, angirũ Santiago, mola ohojeýma. Ohojeýma angirũ Santiago. A veces ya mbaitéma jahecha jepe ñande a través de la cámara de la radio. Ya ko'ẽma jahecháina. Algunos ya ojokuáima la ojokuáma la hymba guéi, yma péicha mitã ojokuáma la hymba guéi, preparama la icarreta para la iterere'ã hi'y hupipáma, ijasada, machete. Oĩmbaitéma upéina ya ag̃aiténtema oñemongu'éta ñanenguéra, okaháre ko péicha yma, ymavégui. Ko'ág̃a ko umíva ko umícha hína algunos jepa. Ha okai'u, okai'u ja ojeheháma oĩ la ka'aguy. Oĩmbaitéma oĩ, mba'épa hína Santiago? Oĩna como ha'e Santiago. Ja oñemboja katu yma angirũ Santiago hína. Ha'éngo iro'y, porque ha'éko mbusúvy. Bueno. Ñahendumi jeýna mbusúpe hína, mba'épa he'i mbusu? Ha péicha ko si, ya las 5:13 minutos ma si, péicha pya'etéma ikũtaha ñande ravo ya ko'ẽsakãmbaitéma ko ñande táva Kuruguaty ári si. Ko'ẽmbaitéma ohopa ko ha'e Santiago hína, ha ñande irũgua jajeembosako'íma jajeheháma la ka'aguy, alguno ojeheháma, alguno katu oikũmbyta hag̃ua chupe hína. Ha alguno tapichakuéra ko opu'ã he'i jakai'úpy he'i ha ñahendumína pe kai'uhápe purahéi he'i. Ha alguno katu jajeheháma Santiago. Alguno ja ohejáma la ka'aguy ja oñembosako'i oho mbeguekatúma hína Santiago imba'apoha rendápe java. Ha alguno ko ja ohóma heta ko tapichakuéra avei pe hekohári mombyry omba'apo asi. Upéicha Santiago. Umíako ja oikundaháma si. Upeichaite. Ha iporã ko Santiago, iporã hína ñane rembiguái ja ohasahasáma jahecha la ñane cámarape. Ja ko'ẽtéma oĩ, ja ko'ẽtéma oĩ. Sí, güey. Ja ko'ẽsakãmbaitéma si. Ko'ẽsakãmbaitéma. Nde ja nde vy'aveitéma che jave japa. Nemomandu'a jeýma oĩ oĩta Santiago. Bueno. Ha ñane rendu hína ñane guamete tekoha Colonia Pynandípe como siempre ñane maitei chupe Santiago. Maitei chupe g̃uarã avei. Sí, ñane rendu, como siempre la gente de Colonia Pynandi. A veces avei Santiago ñane rendu a la gente de San Blas Ko'ẽtĩ como siempre también ñane maitei chupe. Carrocue como te coño ñandu viene la gente de Carrocue. Ha oĩ avei Santa Librada. Santa Librada como siempre ahí. Pérupi tapichakuéra. Yma sábado ka'aru og̃uahẽ Santiago Santa Librada pe la ñande oyente heta. Heta. Ha pues sino ha ko'ág̃a ko pyhareve javéramo ikatu jey tapichakuéra ñañecomunica oñondivekuéra ñamombe'umi mba'épa oĩ upérupi. Ha pues Santiago. Ha pues ahí Acepar, cuarta línea, pe ñane rendu jepe ñane pues avei a la gente Araujo kue umi rupi maitei roka Están con la tenduhára oĩa. A la gente de Vaquería también va nuestro saludo. Heta tapichakuéra oĩ okaháre sino japysakápe he'i Radio Popular mandoéngo la voimi opáyga he'i. Upéicha ndive ha ñane angirũ don Luis de León peguarã ñane maiteimi ha como siempre ahí ohendu ohombo'e hembiapópe ahí ohendu la ñane rembiapo ñane maitei chupe guarã. Ha péicha ingeniero kuéra ndive ñane rendu ahí. Don Iturbe. Alci Iturbe como siempre ahí ohendu la ñane programa ñane maitei chupe guarã avei ha péicha ahí Darío de León como siempre ahí ohendu ha ahecha jey ñane programa Abel he'i. Ñane maitei chupe guarã avei. Ha'etéma oicho ha oĩko ñane irũ Albilio Ortiz aicho. Abilio Ortiz. Ha ohecha jepi ha péicha avei hendiao ohoite ko chegui hína ñane angirũ David heta ko oĩ hendiao ko'ág̃a la ñande fan del programa. Péicha ko he'i chupe lo mitãme ambue va'erãve. Fan del programa. Sí, pues. Ha'etéma oicho. Ha mba'e ñande director, mba'etekói santiago. Ohendu la programa. Ñande director, ha ñande director ngo ko'ág̃a ama ja hetia'éma he'i Perúpe hína. Hetia'éma he'i. Hetia'éma. Vemos ahí la imagen ohasa, ohasa, ojapuráma ya iñemochila'i ijapéma ohóma hag̃ua itrabajohápe nai. Naite oho jahecha la ñane cámarape. Ohóma. Oikundaháma tapichakuéra Oikundaháma, sí. imba'apoha rendápe nde si'ũ ha ñandengo iñetéma ñaikundaháta ahí pe ñane mba'apoha renda rupi si'ũ. Upéicha ndio. Ha jakai'u ñane rembiguái ndina antes que oho la oĩko ojeprepara amóva opu'ã amóva. Ha ohendu la programa umíva maitei los grandes amigos choferes ha ñane rendu como siempre ñane maitei chupe. Ha maitei camionero-kuérape ahí heta ko tapichakuéra oikundaháta pukúre ha ohendu oho. Upéicha. Péicha nde o ja'e chupe ohendu programación oho ha maitei chupekuéra guarã todos los camioneros. Upéicha ndio. Ñameñomína mba'épa he'i ñande ñande pronóstico del tiempo mba'e teko hína ñakomportáta la ñande clima Santiago. Ñamombe'úma ñane guápe oikuaaséma hikuái. Viernes, frío, ajá, cálido y viento del sureste, anuncia meteorología. Entonces la Dirección Meteorología pronostica una jornada fresca al amanecer y luego cálida por la tarde, cielo escasamente nublado y viento del sureste. La temperatura mínima estimada entre 9 décimas y la máxima de 23 décimas. Este ya, ya ko pyhareve iolánte la ñande ro'ymi imita ha ya karu la ya mejorátama oho hína. Jahakútama ñande eso. Ha ya hay tiempo, ma ñaiméma tiempo de primavera veces. Primavera pe ya jaike el 21. A pesar de ñamombe'u ñane renguápe jepe la ñane pronóstico del tiempo. Ha iporãko péva ñamombe'u tapichakuérape ahí, ko'ã hag̃uáicha avei opáma la tiempo vai, ko'ág̃a pévango ndaha'éi tiempo vai he'ingo tapichakuéra ndaha'éiko tiempo vai péva, ha'éko peteĩ bonanza. Ha upéva santiago he'i ñande ñoñoñoñoña mira ápe. Oiko oiko vaina. Bueno. Upéko siguiente con la acá viendo y no, otro día la ñande pronóstico no ya oigo. Okañy sigue Dios. A veces copecha. Jajeprocara seguro. A veces copecha, Dios. Pero a partir de hoy en día ya o, va despejando ya el clima, el o jota más cerca tu y tiempo ni por ahí toma buena. Pero para el día de mañana se prevé un lluvia otra vez. Aguacero, inestable el clima. Péicha Dios. Ha péva péicha ndevéicha. O iporãngo pe avei chokokekuérape ha ñandekuérape g̃uarã avei. Heta ko ñande táva Kuruguaty repýre. Iporã la tiempo oky ñandévengo pévango ndaivai. He'i ñandéve Dios ñamombe'úna. Ñamombe'úna pe ya jatopa porãma la meteorología hína. Entre hoy y mañana se esperan temperatura mínima por debajo de los 10 grados. Ha upéi he'i no se espera lluvia hasta el domingo, cuando podría producirse precipitaciones dispersas. Pero la ja'éna Dios, dispersa imimi. Ha upéi he'i en su pronóstico del en su pronóstico del vier, este viernes, la Dirección de Meteorología e Hidrología anticipa una jornada fría al amanecer y cálida por la tarde con viento del sureste y cielo nublado, parcialmente nublado. La nubosidad aumentaría el sábado y el domingo se esperan lluvias dispersas en el centro, norte y este del país. Primavera arranca con frío, pronostica temperaturas bajas para el fin de semana. La temperatura este viernes que se ubicaba en 10 grados centígrados. ¿A qué va? En Asunción, alrededor de las 5, ta, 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 ta. Entonces se espera temperatura similar el sábado antes de un leve incremento el domingo. Ha'etéma oichu. A veces tapichakuéra ja ohendupaitéma. Sí, pues. Ñamombe'u ñande la ñande pronóstico del tiempo. A veces cuando el pronóstico del tiempo ahí ojaherta a veces nahániri avei. Pero oikuaase ko ñane irũngue ajépa. Oikuaase upéva ko la iporã santiago. Oikuaase, a veces ko ojavy ha a veces katu ojaserta. Pévango upéichante tante oĩ. Upéicha. Iporã Santiago ñambykérã ñangatu jaguerekóma hína. Ñahendumína Santiago peteĩ puraheimi ñaguetia'e hag̃ua ñane irũnguápe. Ápe ko apreparáina. Rehentumína che serenata he'i ñande Los Rosales, pévango medio electrónico pero igual ñahendúta Santiago. Térã viernes-ma. Térã viernes-ma che. Ñahendu. Ehendumína che serenata ko pyharépe, péina ko'ápe oĩ presente nde rayhuha. Oumimíngo che rapicha novillo ro'ópe, si la mirõ ningo oimehápe oikekuaa. Ainterrumpírõ upe ne sueño che disculpante, che mbarakándive roñomyañánte roju hag̃ua. Oimérõ ótro nde rehayhúva ore sorteánte, ha aperdérõ che moganánte avy'a hag̃ua. Oke hatã mitãkuña he'íngo envío Sanabria Sandio. Mbovy hendápe iko che akorréva ha ndatopáiva. Hesa iporãva ha ijukýva mitãkuña. Oimevarã che hundiharã ajeve la péicha. Ndaikatuvéiva ni un momento che roheja. Ndajaikomo'ãi la doscientos años ñamokõ porãntema lo mitã. Hi'arieteve la mundo itujáma ja ndaiporivéima jajapo'arã. Anite oime nde plata heta ha nemopĩ nderegataséi. Ha upe jarehóma pe apyre'ỹme reho rehove ha nderejuvéi. Ndajaikomo'ãi la doscientos años jajeusapántema ojuehe. Jepe prohibido pe mba'e ajeno ñemi ñemihápe ikatupaite. Ha upe jatopárõ pe de quince años ndapekadoichéne ñamokunu'ũ. Péva jepohã médico manda taita oipota ñañapĩchu'ũ. Heta ko oĩ piko poguasu mboriahu perõgui oiko asyve. Primero voi la vieja manda ha ha'e jopýgui ndaikatúi osẽ. Marãnte ojopy péicha ndekaja si doscientos años ndereikomo'ãi. Hi'arieteve la umi la vida ñande raperã katu ndajaikuaái. Che upéicha rupi che la viejami ndive ojapo cada pyhare. Uno y un cuarto ha jeke porã jepe tañykã sa'íma oku'e. Hapaite mba'e ha ndopái voi aipo corrupción. Hepypa ja'úva ipechevate ivaipaite ko la situación. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Kuña resahũ lucero mimi che tavytéma ko nderehe. Kóina hyapu ñandéve kay'uhápe purahéi. Che queja che páype che anga mbytépe reikovéva nde remimbipaitéva che renonderãme amo yvoty'áme rekañy kañy che poja'ireíva ajeity tapére nde rekávo aikóva kuña resahũ. Eremína chéve yvoty che jára, michĩ michĩmínte rohetũva'ekue. Che nachemivéiva nde rehechahõgui, ñembo'e pochýpe apytãnga che. Eme'ẽna chéve ipoty kurúva, embochyetére umi ne rembe. Che pyty mba'érõ ág̃a upeichahágui, toikóva toiko nendive guive. Péina ku la guerropa py'aguapy oĩ jeýma, ko'águi ñañembyatýta ñambovíva ko tetã. Cañón mortero mboka, umíva ñañongatúta, rosado jaiguyrúta ñañemitỹma hag̃ua. Machete tahaimbe, tahi'ýva porãke asada, ñamyengoviami espada, chakopé ipurupyre, hague ijunta karape, ñamyakãsaju guýpe, amaravimi kanguýpe, surcore ñamoma'ẽ. Jaiko guaréicha kuehe, jajapo campo de tiro, estaca talaja nido, umíva ñande kokue, ñakumplipama rire, la patria-pe jadevéva, hi'amarado manceba, japokomívo hese. Ápe kóinava jareko, yvy Fisco ipukukuévo, ha don Genaro Romero, tuicha pene ra'arõ, ichupe ko ipytyvõ, diario chu'i maymarõ, ko'ẽramo pejupárõ, jaikéta ñamba'apo. Anínteke ñahendu omoingéva oñoakãme, ohóvo ambue tetãme ohekávo pytu'u. Ko'ápe avei ikatu jajuhu ohechakuaáva, karai imba'e porãva oñohẽva rape iviru. Ñaimembárõ oñondive, guerrakue ñamyengoviáta, anínte ñande juráta político tujukue. Umíva korasõme oime poichini ojapakuáva, ñane retãnte oikuaáva umi vícho rãimbore. Ñañotỹnteke avati, petỹ mandyju naranja, umíva hína esperanza, oro sellado voi, kumanda ha manduvi, kurapepe ijapytépe, topukavy nde kokuépe, heta piña vakachi, pakova ha takuare'ẽ, café mango mandarina, mamone aguacate lima, nde rógare tojere. Jaju kosa jepyte, mokõi ñamba'apohágui, avaguýpe javy'águi jaguapy jaterere. Oguapývo ka'arykue, sakarõ locro guejýma, mesápe ku jaguapýma jakarúmi oñondive. Toúke avati maimbe, tembi'u týra hevéva, Paraguái rembi'uetéva, roráre kambyjygue. Kyha chipa ñañotĩ, piro'ýva yvyraguýpe, ñande ra'y ñande ipýpe toguapymi toscribí, ipizarrare tomoĩ, ideberami ko'ẽrõ, te'i lección ome'ẽvo, patria morire por ti, péicharõpa kuimba'e, mba'ére ñaikotevẽne, mba'e apovo jahaséne, jaheka tetãmbue, ñane retã porãite, jaiko rire hayhuhápe, ha ñamoĩ hendag̃uáme ñañemyrõta ichupe, che kuajúma tenonde, tenonde aha haguéicha, avy'áne kuimba'éicha pejupárõ pende ave, kóina apomberokue, pende relevo-pe ohóta, hasýpe ha posoróta, sandia yvyvy pahague. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, jaguerekóma las 5:33 minutos handive pya'e domingo ikundaha ñande ravo ha iporã ñande purahéi ñarendu irundy purahéi oĩ. Ha estemo oĩ chupe péicha ñahendu irundy purahéi. Hese ñamog̃uahẽ tapichakuérape. Oĩ tapichakuéra ja opu'ãma. Ko'ẽmbaitéma ja, ñapu'ãma oĩ. Opu'ãmbaite. Ante la nde ka'ay, embojoapyjýma, jaipahaite la handi'o ka'ay. Péango ja amokarapãicha jeýma he'i ja. Péango handi'o. Ha péicha handi'o ñane ñande resa a través de YouTube ñanemaitei chupe g̃uarã péicha grupo profesor Lorenzo ñanendúva hína. Ha péicha heta tapichakuéra ojetopa japysakápe ko kay'uhápe purahéi che. Ha voitemíngo, ñamombyáyma tapichakuérape ñag̃uahẽve itapỹi kuarahy'ã rupi, ñamomaitei chupekuéra che. Ja nenguetia'e ko pe ñahendu pe ñane música paraguaya ñahendúivo ko'ág̃a pe ikokue. Peneha'arõvo, péngo mandu'apaite ajépa ja omoangekoipaite. Omoangekoipaite chupe kogakue. Upéicha, porã ndio, ñahenduvéta purahéi ag̃aiténtema oĩ ñane irũnguéra iro'y ñane irũnguéra iko'ẽnte anína-ti. Ha ho'ysãvy oĩngo chupe okárupi chéngo asẽ akorre korre. Ndéko esẽ ekorre korre. Ha ho'ysãvy. Ndaha'éi la ho'ysãitereíva pero la abrigo. Ko'ag̃aitéramo ñande arapytu hína ocho grado-i. Ocho grado-i. Sí. Ho'ysãvýnte Ndaha'éi voi la hakueterei asy. Ho'ysãvýnte. Ho'ysã. Sí. Ha oiko pe he'i cariñito, ho'ysã oĩnte he'i. Upéicha nde upeichaite. Ha'éko ndopyréi águi ha róga oĩnte he'i. Upéicha. Róga na'imi oĩnte he'i jey upe aje. Jareko persona en línea iporã ñahendumi maitépa ñane renói hína Maitei mba'éichapa. Máva ñamongetérõ. Ah, Genaro Mareco. Mba'éiko he'i Genaro. Anduche peteĩ yvoty ajenomi. Ajenomi nde'i nde ani neti. Mba'eteko, mba'e Santiago, mba'e la corte. Tranquilidad total si, mba'éiko ivaíta. Esa okypu'ã riréngo ñanenguetia'e si. Igusto la pene programa te voi apu'ã las cuatro jakaipúma. Ha mba'e guasu pe he'i la santo ajeno omunda va'ekue he'i. Aníketi. Esa ko Santiago ihomaháina. Esápa. Ha'e he'ígui ko'ẽrõ ombo'úta ko'ág̃a ñamombe'úma oĩ. Ombo'úma esa noikuaaha la kasu ahendúva hína. Oikuaa, oikuaa. Che ko'ág̃a ko'ẽrõ ko ambuéi mba'e ág̃a akateáta. Aníketi. Ñapreparána py. Ne aguyjéntema reko. Bueno, gracias. Ñane irũnguéra ja opu'ãma ñane renói. Péicha ko igusto Santiago. Chápa nde Santiago la ne sinvergüenza nde háina. Péako péicha si ha todos somos flores he'ingo la kuru ojejuhu jardíme. Anína tie. Esa Santiago ja. A veces ko lo mitã che. ¿Eh? A veces lo mitã la. Osẽnte péako Santiago oĩnte la oguereko ajépa pe mba'ekuaa ajépa. Ñande aguyjevete chupe che irũ. Aguyjémente ñane angirũ Marékope ñane rendu ha'e como siempre Santiago ha ñane renói. Og̃uahẽ mensaje buenos días, felicitaciones por la programación desde las 4 de la mañana. Pende katupyry dice ñane ñane angirũ Abilio Ortiz. Ñane maitei chupe g̃uarã. A veces na Santiago, ñane renguévango ja opu'ãma. Opu'ãma, tetia'épema ojetopa señor, capaz tengo la. Igustaite ko Santiago, ndéko ipahápe nde vale ha'e, rogueumimíta la programa-pe. Nde ñembotavýnte hína ha'e. No ha ñañeha'ãmbaiténgo he'i la. Pévango péichante voi. Bueno, hañaite la ñande audiencia ojereporta ñanendive, omombe'u ñandéve un casomi. Los días viernes. Los días viernes. Jajapóta pe Santiago. Los días viernes. Los días viernes. Este día ñamoñepyrũma ñatembla tembláma. Ha ambue viernes ñañembyatyvéta tapichakuéra ha ñamombe'umi la ñande káso mba'épa. Opaitépe la ñande programa desde inicio ya omoñepyrũ la káso opaitépe igustaiténgo Santiago. Heta un chiste diferente káso heta mba'e ko Santiago ñamombe'u. Heta ko tapichakuéra oikuaa la chiste. Pukarami ajépa. Cachique, cachique la ijistoria heta voi. Upéicha, upéicha. Ha heta tapichakuéra ahí oikuaáva ha tomombe'umi ñande avei. La pukarami ajépa. Pukarami, ha véamo japuka hag̃ua nde. Sí, pues. Ha iporãite ñane la gente del mercado municipal oja opu'ãme que ápe ja oĩma ñane maitei pépe ñane amiga Lai ja ohendúma la programa hína péicha avei ña Gregoria. Ña Gregoria kuñakarai katupyry. Lai ñane renduetéma oĩ Lai, Lai héra peteĩ oĩ Lai, Lai oĩha. Ha'etéma. Ha ña Gregoria tu ohendúma la programa pépe oĩ otro ña Gregoria sy. Ag̃aite jahata jakai'u che. Ag̃aite ñane maitei ko'ág̃a ha ohendu la programa como siempre cada mañana. Okai'u ñanendive ha tembiapo pa'ũ rupive. Ko'ág̃a voimi handive oñemoangekói opu'ã. Ha oguerekopaite upépe oĩmbaite upépe handive la jakaru hag̃ua caseroite upépe handive. Jareko persona línea. Máva ndive ñañemongeténa. Mba'éiko los amigos la pene kyre'ỹ ahendu hína. A Santiago ko'ápe hína la orekopámo hína ki'ĩhamemínte hína. Héẽ, ha ndovaléiko la ñañe'ẽpaite la una vez. Upeichaite, upeichaite. Ápe che tokãikuéra hetia'e che mombáyma hikuái purahéipe. Ha purahéi avei kai'ũhápe purahéi upéichante avei. Upeichaite hína Luis. Che saludomi ahí a doña Gregoria Ramón, ha'éko oime aja pe yguasu ykuerã jamoĩma amo chyryrýma hína ha opukúma hína yguasúpe las ocho-gui ja'u hag̃uáicha como llorador porque ha'ete ho'ysãve hikuái. No, ya opreparáma hína ña Gregoria, ápe ja iguápoma ombia oĩha ko la foto, omba'apóma hína ja opreparáma hína ki. Upeichaite angirũ Abel. Che motivo de llamada jeýma ko hína Abel, che aikuaa que kai'uhápe purahéi oabarca mbarete jeýma oho Kuruguaty ha ijyekuévo. Ja ñane rendu jeýma ñane renguéva. Héẽ. Ha oikóta ko peteĩ ñomongeta guasu hína domingo las nueve pyhareve Plaza 34 Kuruguatéñope. Pépe ngo ojeleéta hína la resolución del gobierno nacional Ha upépe la aipota ijatypaite hína Abel ág̃a madre soltera ha persona con discapacidad. Persona con discapacidad por lo menos ya areko mimietéma che hína la oikotevẽva la hogarãre. Ha pe madre soltera ngo hetaitemi jareko ñande kuruguaty ha ijerekuévo Avei hína la oikotevẽva la hogarãre, ha oipota la hogarã principalmente, o sea, la uno ko oikotevẽ he'i pero upéicha nde no noñeha'ãséi, ndojeprokuraséi, ndojepreokupaséi, medio ku oipotánte ho'a chupe yvatégui aje. Upeichaite Luis. Ha entonces oĩ la resolución del gobierno nacional ko'ág̃a osẽ peteĩ decreto ha upéva la rohendukaséva hína la Persona con discapacidad-pe ha avei la madre soltera de nuestra ciudad ha ijerekuévo. Entonces ko domingo las nueve pyhareve g̃uarã ápe ñande Plaza 34 Kuruguatéño ha che ha'ese hína la madre soltera-kuéra ohendúva hína la kai'ũhápe purahéipe ha'ekuéra la ojapótava o primero ocrea la icomisión-rã porque chegua oreko roguerekói la ore comisión Colmado roguerekupa oĩ la lista la persona con discapacidad, la ndahógai, casi la mayoría lento oĩ ahí la ndahóga porãi, ndahógai etéa oĩ. Upéva roguerekupa oĩ ore. Ha la madre soltera hetaitemi oĩ angirũ a ver ñande pueblo ryepýpe ha ijerekuévo. Ha entonces ha'ekuéra ijatýva primero ojapo la asamblea ojoelegí la comisión directiva. ha upéi omba'apo hag̃ua hikuái avei la de acuerdo la resolución ministerial la oúva la gobierno nacional-gui, upéva ári omba'apo hag̃ua hikuái. Primero hikuái orekonoseka municipalidad-pe la icomisión ha upéi ja ikatúma alguno miembro de la junta municipal o de la junta departamental oakompaña chupekuéra la icomisión-pe ha omba'apo hag̃ua hikuái la directamente la Ministerio de Vivienda y Urbanismo mba'embohéra hína la osẽa la resolución ha he'i la ley-pe que la toda la madre soltera toda vez que principalmente pe oguerekóva voi pe hóga hendag̃uápe toĩ oĩháme ojejapo la óga péa la osẽa hína entonces con discapacidad oguerekóva guive la hóga hendag̃ua ha oĩva guive hína posibilitado iterreno-pe ojejapo chupe avei la óga toĩ oĩháme péicha la osẽ hína la resolución del ministerio. Entonces che amigo mi he'i ko carretero ko domingo pyhareve las 9 ramo aty guasu plaza 34 Kuruguateño. Toda vez que iporã la tiempo, toda vez que ndokýiramo ha naho'ysãitéiramo oĩ invitado hína madre soltera ha persona con discapacidad oipotáva hogarã. Oipotánte la ouvarã, oipota'ỹva ko natekotevẽi oku'évo, ñandekotevẽi la ojesacrifica aje. Entonces la oipotáva la hogarã ou hag̃ua la plaza-pe oñehendu hag̃ua upépe la resolución ministerial la osẽ pyahúva hína ko'ág̃a. Entonces che irũnguéra la madre soltera principalmente ojapo va'erã ocrea la icomisión ha omoguereko peteĩ comisión directiva ore roguerekoháicha, che voi aikuaa la comisión de discapacidad menonde hína, entonces ore roime oĩ formado ha ha'ekuéra oikotevẽ avei pe comisión formado ikatu hag̃uáicha upéva ári ha'ekuéra ojoheka, ojolehi, ojoporavo, ojoacomoda mba'épa la ofalta, mba'épa oikotevẽva oñeme'ẽ hag̃ua chupekuéra la hogarã. Péva hína la che invitación angirũ Abel. Ha che amigo don Aleco ambopukuete porque kai'uhápe purahéingo oĩ'ag̃uíma hína la hi'óra ha ñahenduvéva ko puraheimi. Ha che amigo ko ka'arupytũ viernes ñajotopávo ág̃a viernes del folklore-pe ñañomongetavéta ág̃a ko kóa ko resolución osẽvare. Ha aguyjeete amigo Abel, amigo Santiago ha ahenduséina peteĩ desvelín nde che aipota. Péa ndopu'ãhéi la opu'ãhéiva. Peteĩ ndaha'éi ha'éva grupo, solamente che ahenduséina desvelín nde che aipota. Aguyje amigo ha jaseíta ñañemongeta jahávo. Néi, aguyje nde Luis Alfonso, pe ñane angirũ Luis Alfonso Santiago. Ha'etéma oĩ, ha'éva como siempre te oĩ ña. Ya, ohendupaitéma la ñane irũngue ajépa la imarandúva ajépa. Entonces, ohendupaitéma oĩ. Nde feliz nde che aipota he'i Santiago, ag̃aite andéma jajeporeka hese ñahendu hag̃ua ag̃aiténtema oĩ. Iporã Santiago, ña Gregoria ñane rendu ikatu ñane renói okomentami ñande mba'e mba'épa Santiago la ojaguerekóva hína ko pyharevépe, mba'épa la ikatu ñaambosa upépe la Pero Santiago todo es casero paite. Todo es Mejor casero. ejuhu la ryguasu casero, ñande kuretea, ñande chicharõitea, oĩmbaiténgo upépe Santiago. Ndaja'ýky la pira ko. Ha oĩ la pira. Oĩ la Ha pako pira. hi'ã Santiago ñane renói mba'épa la oguerekóva hína la ñaambosami hag̃ua upépe. Ikatu Entonces omombe'u ñandéve la ñane audiencia oho hag̃ua oambosa upépe que igusto Santiago. Igusto ko la pesa ñane mbi'u oĩ upépe, oĩ ko la sapy'ánte jaju jakaru la vori vori, so'a pu'a. La ñane mba'e che. Oĩmbaite upéva Santiago. Ha iporã Santiago, jaguereko hína ñande rifa, ajépa rifa de radio. Jareko hína ápe jamañamína hese. He'i ñandéve gran rifa por los 18 añitos de la Radio Popular Canindeju. Entonces Santiago, 5000 guarani hína la ñande rifa ikatu hag̃uáicha jacolabora la ñande radio ndive. Ikatu hag̃uáicha ñasẽ porãve. Upéicha Santiago, ha jagueraha hag̃ua tenonde ani hag̃uáicha ikangy ajépa. Ha péako Ani hag̃ua upe jaha hag̃ua tenonde pues siempre Santiago ja sortene hag̃ua la ñande radio jaha. Ñañemongeta tapichakuérandi ko pueblo tuichakue jave ha avei alrededor oñembyetáva Kuruguatýpe tapichakuéra oñembo'u 5000 guaranínte ovale. 5000 guarani Santiago la ñande rifa. Ha Ha upéicha avei Santiago. Jajogua ko'áru Upéicha Santiago jareko hína pépe ñane alcancía pe atu para voluntario ome'ẽse hína ajépa. A veces ko mitã Santiago ohendu la programa ha che kome'ẽseve he'i ápe opoi upépe la plata pépe. Chi chi ha'éma. Ya, listoma upépe chupe. Listoma upe. Ah, mba'éko he'i ápe mensaje ha upe amigo ikatúpi igusto pene rembiapo ikatúpi oñehendu puka yha ha qué? Aikuaa. Pukavyhápe ha upe Santiago rohechase he'i, pukavyhápe rohechase he'i ñandéve remitente 602. Jajeporekátase. Jajeporekátase. Bueno. Jahakuémango hína. Ñahendúna purahéi Santiago upéi jaju hag̃ua ñamohu'ã ñane rembiapo. Ñahendu purahéi. Nde feliz nde, nde feliz nde che aipota he'i. Jarekóma ningo. Pe ha'e Santiago, okena nde feliz nde che aipota. Aipykúita che rape también mi cruel destino Cual un hombre sin destino osẽva ohoite Sapy'ánte rejuhúne un momento de silencio Reikuaáne sufrimiento ahasava'ekue jave Hacia che aha en un rincón más lejano Yo no sé por cuántos años mi ayuvene pagará Ande pyta gozar la dicha en este mundo Anínte ni un segundo che rehe remandu'a Ya me voy por otros lares, rohejáta para siempre Los mejores pretendientes taijaguarã nde rehe Nde felinte che aipota ani reiko jepoyhúpe Opytánte yvotytýpe tojajái nde rekove. Asẽtante che aha en un rincón más lejano Yo no sé por cuántos años ni ayuguéne pava'erã Ha nde pyta gozar la dicha en este mundo Anínte ni un segundo che rehe nemandu'a Ya me voy por otros lares rohejáta para siempre Los mejores pretendientes taijaguarã nde rehe Nde felinte che aipota ani reiko jepoyhúpe Opytánte yvotytýpe tojajái nde rekove. Ajépa oiméne nde revy'ái rehayhu'ỹva ndéngo reime. Nde rovasými nde repukái nde tĩndyhápengo reikove. Che ko aikuaa la ne ñembyasy ndorremediáigui péicha reiko. Nde reimo'ãne che mbotavy apillapángo la nde reko. Bueno, ya como na con tenemos Santiago a las 5:53 minutos. Ay, pero con Santiago, antes que ya bueno, ya un poco de partido de hoy. Hoy juega Deportivo Ameliano. Deportivo Ameliano Guaireña a las 17 horas. Y así también hoy juega General Caballero Guaraní a las 19:30. Vean de Santiago. Ha estemos ahí. A pesar de ahí, creo que hoy amistoso Paraguay. No hay mina más, tipo, a las 13 horas. Amistoso. Amistoso nomás. Bueno, Paraguay. Bueno, a pesar de Santiago, ya vamos a ver que mañana de envía, pues Santiago ya de Ian de Gregoria, para la con la ñamos San Juan. Apenas ya vamos a audiencia, pero ya no, yo no, no entendí, no respondí ya ve. Creo que nos entuí la por nadie lleva. Pero en el ojonte más oye por acá, Santiago, te oigo, bebé. O invité consigo, Sí, invité ahí en el mercado municipal, en la esquina misma, ya Santiago. Estemos, dice, Pepe ko invité, dice. Ya ahora tengo ya topa, algo, yo ne ko anga. Ya, ya, mira, ya, Santiago, ya pasa mi con noticias, ya jambo, ya va con tema del tránsito, cura de guaco, juego ñe, el programa resumen noticias, bombo, yo la te copa la reglamento, cura, ya no mira, ves, ya jamás. Buenas tardes, buenas tardes, Luis, para la audiencia de Radio Popular. Así mismo. Claudio, allá apógina, Caria, isa ko'ág̃a jukuévo allí en frente al IPS. Sí, sí, señor. Acá justamente en el IPS en el semáforo. Estamos ya hablando con la gente, concientizando más a la gente otra vez con el tema de nuestro sentido único en nuestra ciudad, amigo. Decime un poco, el, ¿ya está vigente el sentido único, la implementación? Sí, sí, y este estado ya vamos a implementar ya oficialmente. De manera oficial, ¿verdad? Con la presencia del intendente y concejales. Sí, así mismo, señor. De manera oficial ya estamos a salir todos en la calle, creo que con todos los concejales y los personales de la municipalidad también. Así concientizando más a la gente, pues. Oficialmente este estado, mi amigo. ¿Qué tal la reacción de la gente o colabora mi con la gente de GT PM? Sí, algunos que otros, pero ya, ya muy la gente más consciente, ya le gusta a la gente por el tema de nuestro sentido único de nuestra ciudad. Ah, le pedimos eso a la gente, a la ciudadanía que nos está escuchando ahora, Luis, que coopere con nosotros, que coopere con nosotros, que esté consciente y que respete la nueva regla de tránsito que estamos teniendo en nuestra ciudad. Ojalá realmente que la gente coopere porque es por una buena causa y creo que nos va a venir a todos y convenir mucho más a los comerciantes que se implemente este sentido único. Sí, sí, principalmente porque es para ordenamiento de tránsito en nuestra ciudad. Así mismo es para Este es el objetivo, Luis. Entonces, vamos a tener un ordenamiento de tránsito en nuestra ciudad. Si la gente coopere y entiende y si sea consciente la gente, que respete las nuevas reglas de tránsito que tenemos en nuestra ciudad. Esto lo pedimos a toda la ciudadanía. Sí, el tema de los carteles indicativos, Claudio. He visto muchas quejas de la gente que la pintura donde se puso en el asfalto, ¿verdad? Que se sale muy rápido otra vez. Sí, sí. Y estamos colocando ya de a poco otra vez, Luis. Vamos a tener todo eso, todo señalizado. Vamos a tener también eso, Luis. Y los carteles Vamos a también, tener. los carteles en las calles transversales y demás, ¿verdad? Sí, sí, principalmente lo que más falta ahí por la avenida de Mariscal Estigarribia. Pero vamos a tener ya todo eso, Luis. Creo que mañana ya vamos a colocar todo ya eso. Los semáforos Vamos ya a tener, están vamos a tener todo en funcionando. regla. Los semáforos ya Semáforos, están sí. funcionando Los semáforos todo. ya están funcionando ya otra vez de forma normal. Está todo funcionando ya otra vez. Bueno, excelente, Claudio. Gracias por atendernos. Sí, señor. Está, señor, siempre a la hora. Con gusto, señor. Muy bien. Bueno, 5:57, Santiago Peña, Hindú, y no lleva Santiago, pues, entonces, para, a partir de mañana. A partir de mañana, ya donde ya ande Catubeima, la arriba, arriba, es juego, junte, ya. No, ya. En el controlaba el Sí, no, investigó la señalización, Dios. Pero para ye guiata. Ah, estemos, hago otra cosa por ahí, por año entendé. Sí, pues, Dios. Ha upéva ko he'i ko ñande la hi'ã la oipytyvõ ajépa la ñande la gente oipytyvõ ahí la autoridad kuéra ajépa sandiao. Jarrespeta cada uno con su trabajo ajépa sandiao. Ha upéva ko upéicha che irũ Sí, pues. ha péva ko ne'iporã jeýngo la jahánte. Upéicha sandiao. Ha upéva ko sandiao ñambohasa jey ñahundupáma ñane irũnguéra. Ha ñande ko sandiao jag̃uahẽma iñapỹimi ne rembiapo, kai'uhápe purahéi, fin de semana, viernes ñamboty la semana, dos semanaháma hína kai'uhápe purahéi sandiao upéicha kyre'ỹpe. Añetéko péicha jasegi sandiao ñane kyre'ỹ, ñane irũnguándi ñakomparti cada mañana, ajépa jakai'u ñamokyre'ỹ ñane irũnguápe. Ha kyre'ỹma oĩ la ñande porque día viernes kyre'ỹma oĩ. Tetia'épe oĩ. Sí, sandiao. Ñame aguyjevete tapichakuéra ñane rendúvape guive ha oĩko heta sandiao ohendúnte ha ñane renói. Ha umi apu'ãva igual ñane maitei, ñande aguyjevetéma ndachuka ñande lunes ramo. Jakai'u jeýta ñande ja'éta jey oñandive kai'uhápe purahéi feliz fin de semana. Ha jahákena sandiao javisita la ñande sy, ñande túvape. Ajépa. Aníkena jaha la ponandi sandiao. Upeichaite, jaha javisita ñande sy, ñande túvape. Ha ndaikatúiramo jaha sandiao ñañohenói, mba'éko ko'ág̃a teléfono, jajapo la videollamada, jahecha la ñande sýpe umícha sandiao. Ha árupive ñane rembiapo este día aragua Santiago, Tupã ha isy nde'íva otra cosa, lunes ramo ja'éta oñandive kai'uhápe purahéi. Taupéicha. Aguyjevete nde sy. Desde muy lejos yo te recuerdo, patria querida, en tu homenaje cantando siempre, cantando voy. Soy yo tu hijo que no te olvida y que te añora. Esa es mi tierra.